Ka seiñ Pnar Students Movement, PSM, ha chirup i emlang kiwa ri syiar da ksoh ki ya ki trok wa pick up wa em kamwa ynru tylli, kiwa kit wei wa chalan ya ki syiar na Assam chapoh West wa East Jaintia Hills District, hadien wa da tip tikna yei wan kini ki kari, heiwa da ksoh ki ha Phramer ynnin ka sngi. Hei takit ya kini kiwa wanrah ya kini ki syiar da chem wa ym em ki ya ki chalan ne ki medical report yong kini ki syiar, lada toh kiwa chait wa khiah, wei da kit ki leh du ki syiar lung kiwa em kamwa 1.5 kilo haduh 2.5 kilo kiwa heh duh, wei hawa pait da kiwa ri syiar da ong ki, kam kini ki syiar kiwa bun toh kiwa ym pu em yoh tika namo ka vaccine. Neiliang ka seiñ da sñiawkhia bha ko yeini, wa da wanrah da ki syiar kiwa ym pu em e dawai, wei neiliang kiwa ri syiar da ong ki, wa ini i wan kini ki syiar wa nabar da pynyap wei pyntlot ko ya ki wow tur chaphrang ha ka kam ri syiar, neibhah bun na kiwa ri syiar sah ki syiar yong ki kiwa da em 4 haduh 5 kilo chaneiñ, wei da ktah ko hei wow e bam ya kini. Hadien wa da pynuiñ ya kini ki kari da em leh ki bru wa wan wow kam tre ya kini ki syiar, wei ha kani ka yaklam wa ki da chem ka seiñ wa man ki kam kiwa chah pyrtuid donhi ymtoh ki tre yong kini ki syiar. Kamtæ neiliang ka seiñ da e buit ko ya kiwa ri syiar wow bud lang ya kini ki kari haduh wa poi ha Saphai ha u pud wa ka Assam. Ka seiñ da kyntu jur ko ya kini kiwa wanrah syiar namo ki supplier wow chim chwa ki da ki syiar kiwa em chwa hapoh ka thaiñ yong i, khnang yow pynyoh mynsiem ya kiwa ri syiar hapoh ka Ri Lum Jaintia waroh kawi. I da kwah bi u khom duk ki yong ki nongrep hi da poi thaw, poi thaw. Lada man i kam ni ba churu phi da man i da yap chwa. Ma katæ ye ba lai jar. Ye hi. Tang mut man yoh meeting man i. Man, u da cha, u da. Wai ni, ni ba ni ba le no. Amo ma. Phi ni lo ong phi yong phi ki si. Katæ ong phi yong phi lok. Yow phi i em rkwah i u toh wa. U man ngam tæ se. Lai tin. Nei tæ da ong phi share lang le ong phi yong phi lok ni. Ba ki ni ki u ri syiar ki kwah ni ki lo poi ni ki syiar sa. Apon khali ya. Tæ pyndong ba chi. Kini li yong i ka seiñ i de ong i toh wa. I long rap da rah i u pyndong. Jingmut. Nang wa man ko i krehlang, nang wa ka yoh ki na yoh ki ki u toh wa yoh ki ki wa ri syiar hi hapoh. Hapoh kini ka, hapoh kini ki local yong chini waroh hi, nang yoh ye phi le u ye chem u ki, u ye phi le yoh ye ki u mar i mar kula yong ki ki pli, ri ki ka bai bam kat no itu. Chisnem chisnem u bai bam ki. Khlem lai ki syiar ki dei. Mudur him ki da ka ram, mudur u ri syiar. Yow yoh nong. Hynrei ki syiar um lai ki. Hynrei kini ki syiar na bar na wan. Yow kat kat ini da lai ki, jumut. Kita si bnai, si bnai tam yam. Ni tæ daw na liang yong i tæ man ong yong tu ham sa phær ma. Yaw da lai. Ham sa phær i na liang yong i tu tæ man. Ni di ban sa ka ni no la gari bun. Tæ man sa. Hi ba wa ba khri i ni tæ pait. Pait ka wi toh ka nuksa da sem i toh wa. Por wi yang ni yong phi hap lai ba tæ. Ka yu jam tu. Yap, yap ki nongrem sem ka wi. Chirup ya yang tang yong phi lai de. Yong ki wi kso de. Kata, kata tu ka kam. Ina bhoi kit kit. Lada bhoi le yow phi hok, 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 Pynsiar se. Ki local da se. Mudur ki i sorkar e jingkyrchan i tang wa. Ma yow tu tu comment. Sorkar e jingkyrchan. Karo da no em ko phi no da se wi. Tæ kam nit ma jan sia phi phi le ki nongri syiar da ut ha ki. Toh wa la dre ki mar ki mata ki. Ni tæ daw i le em rkwah i wan ki syiar na bar. Halor wa bun ki syiar ki bari. Katæ khana phi ka jingdok phi, ka jingdok khan ki bru yong i bun ha. Tang wa i wan da ong ki la re ma. Tæ daw man. Ong kat nok ton kwah phi. Ton kwah phi, tu biang. Na liang yong i ka seiñ. Chong ha ini ki ru syiar, na liang yong i ka seiñ i rai bi toh u pyndong chadien. Itæ i, hi wa kre skam, itæ ta poi. Ini liang i ong i pyndong. Pyndong, pyndong, pyndong. Kani ka jingkre bha kre yong phi toh u biat tam. Ma, yong i ka yong i. Tæ i le, nga le la liang yong nga, ka wi dan hi, ya myntu ka sngi nga request ki ong nga, yoh la ong ka u pan mat. Hynrei ymtoh ki mar yong nga. Yong ki lok. Boi yong ki lok. Tæ ong pa wan ki da ki nong. Lada ye phi. Yong ki lok. Dum toh tam yong phi ki cha le ki mar kam tæ. Ham prap sama. Tæ mes tæ mang ku wi wan. Ka por dang chakhmat. Tæ i le u chim i sa ki mar. Tang nga ini u dep tang phone lam em di. Kaleng kaleng thoh number phone a chini yow ma Changpung lai tu lai ma yow wan ni ki pan number phone yow him a ki mar ni. Ile wa he. Tæ man i hi he mar yow. Ho ki si ki he ki he tang i doran cha po tharam. Katel du le. Mem contact ni. Ngan kemu ba phi. Ani nama ba phi. Da chi ba i ka wa to. Phi u lut i. Da yoh mar. To ko nang ko nang chap e ngooh yow Blai wa da e i ka lad luti wa hei e i dei chait dei nang da ye u poi ne kamwa yoh hi ka ini paralok parajor wa da ya kre stom lang wa i neibhah wa na du ar taïaw le taïaw ka tu wa to nga uwi to wa lai hakhmat to wa to nga lali siam kani ka son kani wa da kam chwa wa seng kani san snem chwa. Ta i ki nongrep kat ka man kat tæ lali siam mo kiwa pait hem sñiawbha yarap wa i kini ki syiar yong i pait. Kat tæ pusai ban i ki. Kam jingmih ri ya ki syiar to wa 50 sngi da to pynlait lot. Taw kat tæ la ar bnai tam la em ru hem i. Tong ki i kamno hem i la phi wa phi 150, 160 tyngka chi kilo dai phi. Tæ i kat tæ kat ka man kat tæ 180 tyngka yoh i. 180. Tang ya ka 120, 130 le, khana ki re. Da tip i re ne, ne i down ma, em ri kre lang kau ki. Da le tæ da ong i ki. To re yarap wa i neibhah. Pra Pnar i da phi than ki supplier le ku to. Pra jait bru yong i da to pynem chwa i, i kat no he. Chi taïaw em bile i le taïaw phi bam free bai bar neibhah da ye the u bam chi ki nongrep i. Da hei tæ da ong ki nga ye re. Him da phi le i phi yong phi da man i wi nong phi da i tæ le tæ nong phi oi jan ai yer blem. To sñiawbha yor ai i he na. Pai da dam rap dam dam rap cha ki ni bru dai bru yong i. Nga la dam rap dam cha bo. Stem ku boi tang katai ku wa. Sain ram le bom ye de pli wei ram i cha i. Kat tæ da kut chwa hi. Nei ti daw lo ong ki cha. I da ye ren ha e yu contact chwa hi plas pras pliar. Yang i ki ar ti yaw le em ri ye le i ti dak chen. Man da phone ki de phone la tang ka phone la mem de ki. Em wi le wa nga phone no da ba. Him phone nga. Hadien nei tæ hadu rusen yang sen nang phone nga la nga la. Ku bchai. Ai em kam ri klam no tang ri ka phone la receive der o. Tæ hajrong itæ nga burom ya kini ki nongyalam yong i ku hakhmat do. Wa to da ye ku wanrah, da ye ku ksoh ya kini ki mar ku wan nabar, wa nga ka ong hakhmat do. Ton chap phone ki doktor, neibhah ki doktor duk kiwa ya kre chitom lang wa i. Doktor veterinary nga ye rulan itæ. Ki hakhmat to i rap ki i nongrep. Tæ nga ong i ki ton chak medical chwa ki. Ka ye kawa em ha kini ki syiar neibhah ki syiar kiwa kat kat tu he. Yoh phi em ka tu ka group kawa da send ki ha ka tu ka group wa 120 tyngka ki syiar kawa hapoh 3 kilo. Tæ i pathan ma de wa i dor ki 120 hapoh 2 kilo da i le em ba i. Lada hun i pynbam kini ki jait bru yong i de. Di ku um putu u bam. Tæ kat ka man kat tæ pai ni ki syiar. Em sang ka dak u wa u bam. Ngam kam nga tæ nga pu bam rkei. Tæ de u burom da nga pynbun ktien re. Khublei chibun i phi ku di kre kam lang wa i. Tæ de ni ktien ka siap khublei chibun. Ong ri nongrep. Da i u phone ki ong ki kit syiar le, tæ ong ki i lem dap ki 3 kilo plus i mye u kit. Tang kat ka man ki syiar tæ em ki 2.2, 2.3. Lada ong hei dor le pan ki 90, 100, chilu em i ki nongrep, i ye ru em du kat tæ. Plus i wi i por form i so i san le, ong ki man di lai lang i bagi ni supplier, ong ki i lior ki nongri, i tlang ki nong supply. Tang man ko ya tæ man phone ki, ka phone yoh phone re. Dem ban se, hap i yang kam nei, hap i kso, khnang ka mar yong i boi khnang bing lai, to ka mar yong i ya tai, de em de 3, 4 kilo ki syiar. Ngi de tang u e bam. Em ke ba kat tæ da. 5 kilo, 5 plus em kat tæ. Tang le phone ki tang phone receive kre. Tang le e. Tang do le ri syiar e. Bynchong chet ki le liang office man da lai le liang veterinary ong ki ri syiar, ri syiar. Tang ki syiar la bar kam ni wan suan kam. To na liang yong i ka Pnar Student Movement. Hadien wa da yoh i ya ka jingujor mo, ka jingud jingnam yong kini ki nongrep ha kani ka thaiñ yong i. Hynrei hadien wa i na wan kam ka seiñ, da sñiaw ka jingsñiaw khie wa toh wa ki da rep lane da ri ki ya ki syiar yong ki, um ye ki ki u pynlai. Da ki bnai sah ki syiar ki yong ki, um ye ki ki u pynlai ha kani ka thaiñ ki yong i. Bad hadien yong i ka seiñ hi, da chim khie i, hynrei nei, Da lai i bad da chem ya kini ki syiar, bad da ksoh i ki leh, hynrei wan da check i leh ya ka medical certificate leh ym em ki, ya ki license leh yong kini ki syiar kiwa da yoh ki da ka veterinary leh ym em ki. Katkam tæ na yong i ka seiñ, i da rai ba i u toh wa u em kti wa kini ki nongrep, khnang wa yow man hi ki nongrep ki yong i kiwa im. Yow i u toh lada kamni wa wan ki syiar nabar. Ki syiar kiwa tang 1 kilo, 2 kilo donhi kiwa wan nabar. Tæ ki nongrep yong i chino poi ki. Katkam tæ na yong i ka seiñ, da ban jur i ya ka sorkar. Bad ya ka sorkar hi wow pait bniah ko, bad u chimkhia ko ini kam, khnang wa ki nongrep ki yong i kiwa rep hapoh kani ka Khasi Pnar ki yong i yow man hi ki kiwa im ha ki ri syiar, bad ha kino kino ki bynta, khnang wa lait kini ki syiar ki wan nabar. Khnang wa ka jingktah, lada pait i ya ki jingwan ki syiar nabar. Hawa tang medical ym em. I kiwa bam doh hapoh kini, i da i pynbam i da ki syiar kum em medical, katno ka jingchah ktah ya ka met ka phad ka yong i. Kamtæ i da ban jur i ya ka sorkar u chimkhia ko ya ini, wa ya kini ki syiar leh, i da rai ba i toh wa pyndong ba ki chadien, bad khamtam leh ya kini ki supplier. Kiwa toh yong ki supplier hapoh kani ka Ri Jaintia hi, nga kyrpad o ya kiwa toh wa na liang yong i ka seiñ, sñiawbha phi u pait ya kini ki nongrep, khnang wa yow im ki, khnang yow ye ki pusai ja ya ki khon ki kti yong ki, neibhah ki im ki ha ka rep ka riang bad ha kini ki ri jingri. Katkam tæ i na liang yong i, kam ka seiñ hi, da ban jur i leh ya ki supplier, u sñiawbha phi u chim ya kini ki mar na kini ki nongrep, khnang wa yow man hi ki kiwa yoh nong. Bad ya kini ki syiar leh ki wan nabar, da yoh hi phi jan da ki khmat ki yong phi, u toh u ki syiar kiwa dang ki khian ki khian ki wan. Katno na liang yong i ka seiñ hi, khnang wa yow im hi ka ri ka jaitbru ka yong i, i na liang yong i ym e lad i u wan kam kini ki mar kiwa nabar, kiwa khlem biang ya ki kot ki sla, bad khlem biang ya ki medical kiwa biang. Liang yong i, kam ka seiñ PSM, Pnar Student Movement. Hapyrdi ka jingchem jingjar yong kini ki nongrep, ka wan ud wan nam ki, ka wan yachem ki wa i kam ka seiñ, bad i leh na liang ka seiñ, manda pynsñiaw ki ha i ya ka jingeh ki yong ki, ya ka jingchah khñiot beiñ ki yong ki kam ki nongrep, u em khamtam ha katai ka thaiñ Laskeiñ Block ka u man katæ. Kani toh kawi ka daw wa i na liang ka seiñ sñiaw khie khamtam ya kata ka jingeh wa ki ngat ki na ka por cha ka por. Neibhah ka u man katæ, tæ ki phaw ngut tæ ki nongrep u em ha kata ka thaiñ, ha kani ka thaiñ Laskeiñ Block, kiwa ri, bad kiwa ye leh u supply ya kini ki mar yong ki. Hynrei ka yi ka jingeh ka yong ki chem ba ki u toh wa ka yaw ym em ko. Tæ ka yi ka bynta wa ym em ka yaw toh wa wan kam kini ki mar wa nabar. Wa wan Assam wa ym em ka challan, wa ym em kot ki sla, bad ha ka juh ka por ym em kata ka medical. Katæ toh kawi ka jingeh. Bad ka dor leh ka u man na liang yong ki dkhar e ki ya ka dor kawa khian bha, 90 tyngka 1 kilo, nang ya dai ki. Katæ toh kawi, cha i ki nongrep, katkam pynsñiaw ki nongrep cha i, lada dai ya katæ ka dor 90 tyngka, tang ka bai bam, tang ka bai su, katu kani leh ym dap ko. Katæ toh kawi booh jingeh ki nongrep yong i. Neitæ daw i kam ka seiñ i leh sñiaw khie ya kani ka kam, ka jingleh yong ki supplier, lane ki dkhar kiwa wan supply ya kini ki mar. Ymtoh du chi supply ki du ha ni ka thaiñ yong i, ha ni ka West Jaintia, bad leh cha East leh ka juh hi. Kini toh da ka thup lang ba ko ya ka East bad ya ka West Jaintia. Neitæ daw i na liang ka seiñ yong i, ym e lad i. Nga kani wi e kwah e khubor khamtam cha kini ki supplier kiwa ym em pyrkhat ya ki nongrep yong i. Ym pyrkhat ya ki nongrep yong i, i leh ya kini ki mar wa poi ki yong phi i pyndong noh ki chadien. Ym e lad i, ym e lad i ya phi u supply phi kam kini ki syiar kiwa tang 1 kilo 2 kilo. Katkam ka message na ki nongrep ki kawa ji, wa toh wa ki syiar yong ki nongrep yong i heini, kiwa em 2 kilo, 2 kilo chiteiñ leh ym him ki phi, ym him ki ki. Tæ 3 kilo, 3 kilo tam leh ym him ki, ong ki nang khian nang lung ki. Tang ka yi kawa jia wa yoh kini ki syiar, jait jait kini 1 kilo e kawi leh dang ya him ki ki. Mut katæ toh kawi ka jingeh wa kwah ki pynyap ya kini ki nongrep yong i. Neitæ daw i kam ka seiñ ym e lad i ini, ya kini ki syiar myntu, pyndong ba i, bud dien ba i hadooh poi Assam. Khnang wa lada wan biang chisien, i daw pyrkhat i da kawi wan ka sienjam na ka bynta yow im ki nongrep bad yow im ka jaitbru yong i ha kani ka thaiñ yong i waroh kawi. Kani toh ka message cha waroh ki supplier kiwa ym em pyrkhat, sñiawbha pyrkhat dei miet ne, pynim ya kini ki nongrep yong i. Neibhah kamwa tip i ki nongrep u em ha kani ka Ri Lum Jaintia yong i. Khamtam kiwa ri syiar, sñiawthooh i, kattæ chibun ngat ki tæ ka jingeh. Toh ym ye ki u lai luti, bad leh ka yaw lom em ko. Neitæ daw, e kani message phi sñiawbha pyrkhat lang ya ki local. Ymtoh u man phi supply phi nabar yong ka state yong i. E phi kini ki bru local yong i, pynyap phi ki. Neitæ daw, pyrkhat de miet ne, pynim chwa ya ki bru yong i. Ki bru Pnar yong i kattæ, phi ka jingeh yong ki. Yoo phi ki nongrep. Ka loan leh em ki. Hawa ri ki syiar ki sñiawthooh, hap him ram him sah ki. Neitæ daw, kani, sñiawbha pyrkhat bha de miet ne, kani toh ka message phi, yoo luti wa, lyngba kani ka kaam kawa leh i, mynstep man kawi, daw im kani ki jaitbru yong i, daw im kani nongrep yong i, waroh ha kani ka Ri Lum Jaintia ka yong i. Du ini ka ktien, khublei chibun.